kasih kamu tahu Pak, kamu punya Mas, please lah, jangan kasih turun kamu punya mulut sama hidung boleh gak? Kamu mau dengar Pak, cakap Pak, ada kamu orang hari-hari mau angkat turun itu Mas, bikin apa? Kena sakit susah Pak, Tuhan. Tolonglah kamu, bikin tolong jaga Pak, jangan turun itu Mas.